Ayo, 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 ayo. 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 Kamu dulu, kamu dulu. Aku dulu. Ya, Udah mending kamu. Ayo dulu. aku dulu. Nah, Lu nyari yang kaya kan? Ayo. aku. Aduh. Gak ikut. Ya, lagi. Nyari yang ganteng kan? Ayo. Lu kayak bingung banget mainnya. Ayo Ardil. Nah, Nyari yang berduit. Ayo. sampai situ ayo. Nyari yang kuli. Enggak. Boleh. Gak ada. Ini aja nyari yang centil. Ayo. Aku maksudnya. Wah, lu ngerasa gak sih kalau kita konten sama Kak Ayu, like-nya rame loh. Beda banget sama Bang Aji. Hah. Iya. Dari muka aja udah beda. Iya. Muka Bang Jirayu tuh bikin viral. Ya. Kalau muka Bang Aziz bikin takut. Iya juga ya. Tapi emang muka Kak Ayu tuh, widih. Oh, ini ya. Mantap emang. Kalau muka Tapi- Bang Ajis? Muka Bang Ajis, idih. Jahat kamu ya. Idih. Itu kembaranku loh walaupun gitu-gitu. Saudara ya? Ya, saudara. Saudara giliran datang dia. Ya, konten lagi yuk. Ayo. Ngapain sih kamu kemari? Udah di rumah aja. Ntar ada razia loh. Ada orang jelek di sini. Abang Kak Ayu kan Nah, bang aku itu. Ini siapa? adik. Udah, kalau orang jeleknya main sono aja, jangan main sama orang ganteng. Ntar jeleknya keteluran lagi. Iya. Kemarin aku deh, waktu lagi main dibilang cakep. Hah? Siapa yang ngomong? Apa yang belum cakep kayak Waktu ada anak-anak aku bilang, burung pipit mandi kali, cakep. Pantes kali. Betul. Gara-gara itu dong. Bang Ayu, Hmm. Bang Ajis kan saudara kan? Iya. Bang Ayu sama Bang Ajis saudara. Hah. Kok bisa mukanya satu yang agak ireng, satu putih, kok bisa beda gitu? Lah iyalah beda lah. Soalnya aku tuh lahirnya di rumah sakit. Nah, kalau Bang Ajis, Rumah hantu. Waduh. pantes keluarnya tadi aku panik gitu. Ya waktu aku lahir, waktu dia lahir itu di Bedong. Oh, di bedong. Aku begitu lahir di Lakban. Kayak ini dong, kayak paket COD yang 8 dong. Iya. Bedong. Kalau dia kan ketahuan begitu hari-hari begitu lahir ada hari-harinya Iya. dikubur, Kalau Bang Ajis? direntalin. Udah gak usah main sama kita sana Iyalah, aja. Ganggu orang Tapi bikin enak. konten. Ntar penontonnya. Kamu tahu gak waktu dia lahir? Jadi gimana itu kamu semalam? Kenapa kayak sampai keringetan gitu mimpi? Aku mimpi, Pak. Ada cowok ganteng ngumpul ini. Makasih. Yang 3 ganteng, yang 1 cowok. Cowok doang Bang, gak ada gantengnya. Iya, ini kalian bertiga ganteng-ganteng ngapain nih bawa-bawa tukang bumbu ke sini? Dia anak kecil juga. Bapak nggak boleh kayak gitu. Ih. Tangannya kuning. Kaos kaki itu yang kuning. Oh iya. Mungkin ini yang ada di mimpi kamu, Nak. Bang, mohon maaf mau nanya dulu. Abang ngapain kesini? Kita lagi konten nih. Oh, kami lagi jalan-jalan, kebetulan ketemu sama kalian. Kami situ kali. Jadi perkenalkan, nama saya Ate. Siapa? Ate. Siapa? Ate. Enggak, siapa yang nanya? Nanti saya siram ngembang lagi loh itu kamu. Bonsainya loh. Jangan ya. Ini anak saya Tasya. Dia semalam mimpi ketemu sama cowok idamannya. Siapa tahu di antara kalian? Aku Nah. kayaknya. Kayaknya aku deh kayaknya. Aku. Soalnya sama-sama tinggi. Aku. Aku tuh ingat banget di mimpi aku tuh Ganteng wajahnya betul. nggak jelas, Hah? tapi batuknya Ah, ah. sama jogetnya tuh melekat banget ya. Oh gitu. Wah. Nah, saya mau bikin sayembara deh untuk kalian. Mau nggak? Mau. ikutan? Ikut. Aku. Mau. Aku juga. Aku. Aku mau. Aku juga mau. Bertiga ini udah pasti masuk ya. Kalau kamu bayi sehat aja kalah waktu bayi. Gimana? Lomba bayi sehat aja kalah. Bapak jangan sebelah Dia ganteng itu karena ada saya.
Kalau nggak ada kamu, Lah jelek. Benar juga, benar juga. jadi daftar semua ya. Iya. Ya. Saya mau ngetes dengan apa? Batuknya. Batuk dulu ya. Nah, satu-satu batuk. Siapa yang paling mirip itu yang kami pilih. Oh boleh. Bisa yang dari ujung sana, wacele. Nah, Ocele, oke. Jadi batuk nih langsung nih. boleh batuknya seperti apa kita dengar ya, Nak. Ya. Anda ganteng-ganteng batuk berdaki barusan. Oh, ada dahak. Iya sih. Ada hak kita. Kurang. No. Aku. No. Nih. Wah, ini ganteng nih, Nak. Kayaknya ini Wah, ini. mirip deh. Itu Saya sering dengan batuk ini pas orang lagi mandi loh. Nah, ganteng-ganteng batuknya begitu. Next. Saya. Boleh. Gue mau ngeliat orang Thailand batuk. Pak Haji jangan gitu lah. Merdu loh, Nak. Batuknya loh. bagus ya. Coba. Bisa sekali lagi nggak tapi sambil ngegas ya. Gitu ya. Coba. Gas, gas. Hebat, Nak. Bagus buat starter motor ya Pak. Iya. Aku nggak ngebayangin. Kenapa? Kalian ganteng aja batuknya begitu. Gimana aku? Ah, Bapak ini mau batuk juga? Ada tim medis. Takut Suara. dakunnya ikut keluar, kami nggak tanggung jawab ya. Dakunnya ikut keluar, kaget. Silakan. Silakan Bang. Ada batuk digini. Silakan Bapak. Simpel sih, simpel banget. Sekali lagi Pak, coba Pak. Agak mirip. Mirip. Ye. Belum ditentuin. Tapi Udah jangan langsung mirip. pilih. Masih banyak seleksinya Pak. Dieliminasi aja beberapa. Aku Oh. boleh ya. Ya boleh, silakan. Boleh ke tengah? Sebentar. Oke. Aku ngeliat salah satu penonton. Yang paling ujung. Mana? Amit. Ada yang mana? Yang mana? Ayo kita Boleh ke- ke tengah semua. Eliminasi. ke tengah ya. Ke tengah. Ah, Bapak ke terminal aja. Bapak. Jauh banget. Dipilih yang dieliminasi. Aku pilih ya Pak. Silakan. Baiklah. Mohon maaf sekali. Mau kemana, Neng? Sabar lagi eliminasi. Jangan pilih. Lanjut. Di babak kali ini, yang harus wassalam adalah Bapak saya. Bukan. Oh bukan. Itu dong. Yang harus wassalam di babak kali ini adalah Arbil dan Sayang sekali. Salah apa terpilih? Itu maksudnya tereliminasi, mohon maaf ya. Karena kalian batuknya normal-normal. Iya. Bang. Bentar. Udah deh. Ya. Mohon maaf Bang. Senggol. Hati-hati ya Bang. Kayaknya mending ngalah aja deh. Emang kenapa? Aku ganteng aja tersenggol. Songong nih anaknya ya. Sambang. Ya, udah ada grand finalis berarti Ya. ya. Aduh. Kita akan Makin memilih sengit nih Pak. apa ya selain batuk apa lagi Nak yang kamu ingat? Joget. Jogetnya. Joget. Oke. Kita akan memilih Aduh. dengan jogetnya. Tapi saya nggak terlalu jago. Ah, cara berdiri lo aja begini. Masa gak Coba. jago? Aksi band minta gendangnya Nggak dulu. bisa tahu. Pinggulnya Nggak dulu, bisa. pinggulnya. Coba Nggak dulu. bisa. Nggak bisa. Tangannya. Oh yes. Nggak bisa. Iya. Nggak bisa. Yo. Nggak bisa. Nggak bisa. Nggak bisa. Pak. Hebat kamu. Bagus. Sejak kapan kamu joget kayak burung bangau? Kok aku kalah ya Pak? Kalah iya, dia lentur. Jadi salah. Orang dia baru lahir di sawer. Nah, coba. Goyang. Sekarang silakan Adik. Bapak joget. Aziz, Gendangnya boleh. Gendang.
tahan nggak? Saya senang. Saya Ya. senang lihat Bapak goyang. Sengaja kan kamu mau singkirin kan? Bapak demen ya. Saya udah seminggu lupa muterin studio. Ah, aduh, jadi gimana nih? Siapa dia Aduh, menang? gimana nak? Pilih. Pak, kita berunding dulu. Coba berunding dulu ya. Dilihat dari tadi, yang paling aneh itu yang sebelah kiri, Pak. Yang rambutnya ngembang banget itu. Iya. Kenapa? Karena batuk dia tuh, bikin hati aku cedak. Aduh. Berarti dia yang dipilih. Sepertinya dia lagi ngejelekin kita. Itu lagi discussion. Los, kita lagi berunding. Ah, dapat Pak, Kamu yakin? yakin. Kamu yakin berjodoh dengan tukang pijat orok itu? Bapak sih nggak rela ya. Pak udah cukup Pak. Saya 5 tahun loh Pak. Dibina sekampung. Bapak enggak lagi. Bersihan loh Pak. Oke. Ayo Pak, Saya umumin Pak. umumkan aja ya. Baiklah. Saya akan mengumumkan siapakah yang berhak akan menjadi menantu saya di grand final kali ini. Apakah Jirayut yang kecil yang nggak dibedong? Ataukah Ajis Gagap yang suka nakut-nakutin besi berani? Dan juaranya adalah Ajis Gagap. Woi, udah. Terharu. Ya ampun. Ya Allah. Ya Allah, sabar ya Pak. Terharu ya? Bukan kepanasan. Bang Ajis. Oke,